ДегӀастан тахана Нохчийчуьра иштта юккъера среднестатистический яздархо аьрва и муха вехаш ву иштта хьал-бахамца. И цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Ас цхьа хӀума дагадеанчара боху, цхьа ткъех шо хьалха. Аса шозза кхуза некъана охьастал дира цуьнан, английский журналистка яра Карлотта Голл бохуш, Индепендент яра моьтту суна. Цо кхуза хилла долу хьал яздира книжки тӀехь. 20 шо хьалха араелира иза. Цо юха иштта, цул тӀаьхьа гича элира, иштта ша Ӏаламат дукха догӀу йоккха гонорар эцна аьлла. ХӀинца таханлерчу дийнахь и гонорар, и хьан книга санна кхин пхиъ яздичи а вай хир яцара. Цигахь оццул догӀу лакхарчу меха тӀеэцнера цо яздина и книжка, и жайна. Кхузахь шина-кхаа ботта хиллера иза, масийттаза еана. Таханлерчу дийнахь вай Нохчийчохь и книгаш яздинчу яздархочун хӀун пайда хуьлу, мел са яккха йиш ю цуьнан, я юй? Вуьшта аьлча. Таханлера дийнахь кегийчу къаьмнех болу яздархой ша яздечу, ша литературехь хьоьгуш долу къа бахьанехь доьзал кхаба йиш йолуш цхьа а яздархо вац. Вай махкахь а вац, Россин пачхьалкхехь а вац кегийчу къаьмнех. Яздархо, цо ша бечу балхо кхаба иза доккхачу къомах хила везаш ву. Мотт алсам буьйцуш. Мотт алсам буьйцуш, книгаш йоьшуш къам хила дезаш ду. Книгаш йоьшуш къам хила дезаш ду. Миллион ешар хила веза арахь, книга арахьийса аьлла. Ша язйийр яцара аьлла цо, шен миллион дешархо хир воций хиъча. Вай хуьлийла дац. Амма вай халкъ миллион бен ца хилча, миллион дешархо хуьлийла дац. Амма ахь юха тӀаьхьалонна а ойла ма йой. Томас Вулф кхечу кепара аьлла, кхоъ-виъ бен шен дешархо хир воций хиъчий, яз ца дича Ӏалур вацара ша аьлла. Бакъ волу яздархочун позици и ю, хӀунда аьлча и шен дагара дӀаала лаар. Вальтер Скотт, Лев Толстой, Чехов, Бунин, Экзюпери, бакъдолчунна тӀехь лаьттина нах бу-кх уьш, берриге муьлхха а яздархо хьаэцчи, хьийзош хилча дац, и хамелеон санна ваха гӀерташ хилча, яздархо ца хуьлу стаг. Нах-м Ӏехавар бу ахь, цкъачунна нах Ӏехавар бу ахь, хьайн книгаш тӀехь хьо волчул дикий гойтуш, хьайн турпалхой оьздий, цӀений гойтуш, хьой дог Ӏаьржий волуш, хьой кӀилло волуш, авторш бу. Цундела и ша догӀун книги тӀехь верг дахарехь хила веза-кх стаг. Я ша дахарехь ма-варра язъе еза и книга. ТӀаккха материальный шена кхачо хир яра аьлла, яздархо хила гӀертар иза гӀалат ду. Италин литературехь ду-кх оцу жоьжахате гойтучу хенахь и неӀар сагӀехь яздина дара аьлла. Кху чу вогӀуш волчо шен сатийсамаш арахь Ӏадбита аьлла. Оцу кеппара литература юкъа вогӀуш волу стага шен сатийсамаш, шен дахар, шен вахар, ойланаш арахь йита еза, хӀунда аьлча яздархо, поэт уггар хьалха шен са, шен дегӀ сагӀа дина стаг ву шен Делан дуьхьа. ТӀаккха цуьнан уггар доккха ирс хӀун ду, цунах кхеташ йиша-ваша, доьзал хилар дуй. И жима волчу хенахь да-нана, воккха хилча йиша-ваша, шен доьзал кхеташ хилар цо лелочух. Накъостий хилар, иштта и ду уггар коьртаниг.